Happy birthday to you. Ba't ikaw ganyan? Sabi ni, Happy sa akin yun eh. birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Wala pa akong suklay. Sabi ni. Look. Yeah. Sabi na sa akin And yan this, eh. open it. Tignan na ako bro. Sabi na Hindi sa naman akin. makikita yan ah. Di ba nung linggo mo to binili? Yeah. Sabi mo sa'yo. Tapos hindi mo pinakita sa akin. Kaya may something na sa akin. We. Ano to? Sabi ni. Hala, binili mo? Yeah. Oh, thank you. Very cute. Ang ganda. Look. Yes. Yes. Thank Then you. meron pa yun siyang ano, yung pwede mo siya i-sling bag. If you like to sling it. Yeah. Ang ganda. Thank you. Happy? Yes. Sabi ni. Kasi kung